siin siis teeme nii-öelda viimase lifi kursusele teravmoonaga, et saaks ka mingi tunnetuse nii-öelda relvast kätte. Asi seisneski siis kahe soomuki omavahelises toetuses, ehk kui ühel soomukil, ütleme, relval peaks ilmnema mingi rikke või padruni lint saab otsa ja see vajab vahetust, siis tuleb nii-öelda varjapositsioonilt tema paariline, kes võtab siis laskmise enda peale ja katab oma paarilist siis ja niimoodi korda mööda. No ütleme nii, et emotsioonid on ikka laes, et tõmbab adrenaliini ikka käima küll. Naeru võttis suule. Kui selline monstrum ikka sinu poole tuleb, siis ma jookseks küll päris kiiresti eest ära. Sa ei pea valima, kus sa sõidab põhimõtteliselt igal pool. Et läbivus on tal ikka päris hea, metsik ikka, võib öelda. Ja tema teine hea omadus on see, et ta on soomustatud, ehk ta kaitseb sind. Turvaline sõita, sa tunned seda massi enda ümber, kui sõidad. Selleks, et soomuki võiks saada, tuleb astuda Kalev jalaväe pataljoni, kus siis õpetatakse välja soomustransportööride juhte.